Good evening everybody. I'm going to present myself, Alban. I'm the president of UShareSoft. I'm honored to be with you today. Cloud Stack platform, and the cloud platform is the third computing platform worldwide for us. Of course, you have VMware and you have OpenStack, but Cloud Stack is a very important platform. We have many customers. I'm very pleased to be able to know. So I'm going to have some demonstration with UShareSoft Japan, represented by Maximize here. Okay, so we're going to go to the slide. If you don't know UForge and what we do, you have some details into the book around what we're providing. UShareSoft is a startup, and we are focusing on simplifying the software delivery to the cloud computing. And we do that multi-operating system to multiple hypervisor formats. So inside Cloud Stack, we can go to VHD, OVA, or QCO2, for instance, in just one click. Is that better? Much better. Wow. I just have to speak Japanese now. So if you don't know too much about what we do, UForge, you have some information into the book, right? But basically, my objective in the next 10-15 minutes is to give you a little bit of what we see on the market worldwide. We have a lot of projects with Cloud Stack, and give you a little bit of information about what is new and what we do. We're focusing on simplifying software delivery. We're very unique. We got the award of the best Citrix synergy in 2012. We have been recognized also by Dell as the best of show in New York. And we have 400% growth at this time on the market, building marketplace, factory, and migrations as a complete platform. 皆さんこんばんは。UShareSoft の CEO のアルバン・リシャードです。本日は UShareSoft の UForge という製品、詳細は本の中に書かれているんですが、こちらについて最新の事例ですとか、最近の機能をご紹介させていただきます。クラウドスタックというのは UShareSoft によって非常に重要なプラットフォームでして、VMware や OpenStack ももちろんあるんですが、クラウドスタックのお客さんが非常に多い、というのがこれまでの状況です。最近の状況としましては、売上高が非常に好調で、2013年はすでに 400% の成長率でここまで売上は伸びています。最近いろんな賞をもらってまして、クラウド関連ではデルの賞をもらったりですとか、あるいはシトリックスのシナジー2012年に賞をいただいたりして、基本的なソフトウェアとしてはマルチ OS、マルチクラウドのソフトウェア導入を単純化することに特化して製品を提供しています。So what I want to do now is to give you some information about the trends of what we see. We see a lot of people building cloud computing offerings, a lot. The problems they have is as soon as they have been building the compute, storage, and network on demand with Cloud Stack, the first problem is to say, how do I manage my content? How do I bring applications to my service? So that's the first problem. So the trends we see is people want to go into the content. People want to be able to release on the marketplace, like Amazon Marketplace. Being able to have not only the computing platform as on demand, but also the software on demand. Could be operating system, could be middleware, or could be completely ready to go appliances that you can just one click to run, like Amazon Marketplace, one click to launch on Cloud Stack. クラウドコンピューティングに取り組む会社さんが我々のお客さんなんですが、そういった我々がお客さんと日頃接している中で感じている動向について、最新事例に基づく動向について今日お話しさせていただきたいと思います。でクラウドコンピューティングやられる皆さんが、クラウドスタックであるとかそういったものを使ってネットワークとかコンピューティングリソースについては自動化が図られてきているんですが、その上にソフトウェアを載せようと、その上でアプリケーションを動かそうというところで最初に皆さん、困難に突き当たると
ったケースが非常に多いです。で、コンテンツというのがそういう意味で非常に重要になってきていまして、最近の事例では Amazon ライクなマーケットプレイス、ウェブストアを作りたいという、そういうお話が我々のところに相談できたり、そういったケースが非常に出てきております。The second big thing is about hybrid. I mean, I think I cannot read Japanese, but on the previous presentation I was looking at Net and TT communication presentation, I was seeing a virtual private cloud. This is a big trend. I mean, hosting providers, cloud providers also wants to be able to provide hybrid support to their customers. Of course, with multiple hypervisors into Cloud Stack, but also being able to support VMware and Cloud Stack, and maybe some virtual private cloud hosted into the data center of the hosting provider or into the data center of the customer. So this is a very high demand, being able to manage your software independently, agnostically, from the hypervisor layer and from the cloud layer. If you develop some software automation tied to an hypervisor, it's lock-in. And this is what the people don't want to do. They want to have no lock-in with open hybrid support inside Cloud Stack, but with Cloud Stack, OpenStack, VMware, others. 2つ目の動向としてはハイブリッドクラウドというものがあります。これはクラウドコンピューティング事業者さんですとかホスティング事業者さんが自社のパブリッククラウドだけではなくてプライベートクラウドもサポートするハイブリッドクラウドを提供したいというふうになお話が非常に増えております。でこれは事業者さんの方で提供するプライベートクラウドのホスティングのようなものだったり、あるいはお客さんのオンプレミスの環境とのハイブリッドクラウドだったり、そういったさまざまなものを含めてハイブリッドクラウドに対する需要が出てきています。でその際にオープンであること、クラウドスタック上で VMware とか VHP とかいろんな環境を使うというのもあるんですが、オープンスタックとか VMware なんかも含めてオープンな環境です。ロックインされるということをお客さんが嫌がるケースが増えてきておりまして、さまざまな環境に対応したハイブリッドクラウドというものが一つの動向になっています。And the third trend that we see some customers, hosting providers and enterprise, that are building Cloud Stack Cloud or other technology, and it's not successful. And why it's not successful? Because it's just like Amazon. Well, Amazon is doing a lot of things in addition to the compute storage and network. So in fact, what we see is that it's becoming a tools war. If you have no tools to provide to the customer as a service, then you can't get your customers onto your cloud. So being able to have a Cloud Stack console or an OpenStack console or a vCloud Directory console is not enough. You need to provide additional tools. This is where the industry is going. So the cloud providers are entering into a war of providing more tools to channels. Right now with UShareSoft, we're building franchise to be able to scale business of hosting providers with tools that you give to partners, integrating the partner value proposition into the cloud scaling business. So it's all about the war, about what you can provide as a service for helping people to consume your cloud. If you have no tools, nobody's going to use it, no business. It's like roads without cars. 3つ目の動向としては、ビジネス拡張のためのツール戦争、クラウドビジネスを拡大するためのツール戦争というのがもう一つの動向になっています。でクラウドスタックをデプロイして、クラウドサービスを始めるというだけのクラウド事業者さんの場合には、うまくいっていないというケースが我々の知っている限りは増えてきています。で、Amazon なんかは非常にいろんなツールを提供しているわけなんですが、Amazon と同じようにさまざまなツールを提供して、いかにお客さんに、自社のクラウドサービスをたくさん使っていただくか、そういったことが一つの動向になっています。で例えば、UShareSoft では単にお客さんに、提供するツールを、開発、提供しているだけではなくて、最近は新しい機能としてクラウド事業者さんがさらにフランチャイズして、自社のツールを、クラウド事業者さんのリセラーが、
さらにお客さんに提供するという、そういったような、付加価値的な今までとは、少し変わったものまで提供し始めています。でいずれにしてもツールでいかにお客さんに、簡単にクラウドを使っていただくということが一つのキーとなっています。 Thank you. Move to the next slide. So this is a quick graphic of the UForge platform. In fact, on the bottom, what you can have is a builder, a VM builder, to be able to assemble, build, maintain, clone, share with your friends, like a little bit like Facebook. So you have your experts in the bottom, like ISVs, developers, sysadmin, DevOps guy that can very rapidly, minutes, with the VM builder build a complete stack. It could be a database cluster, it could be a CRM, it could be anything with any technology, open source or not open source. And then from there, they can decide to just run it on CloudStack. On one click, create an image for running on VMware or OpenStack or all the technology. But what you can also do is share your template into the store, exactly like the Apple Store. And then from the marketplace, direct customer can consume in one click and get it running on OpenStack. So what you have here is not a marketplace, it's a dynamic marketplace where you can have in real time, completely self-service, the full community publishing new images into the marketplace, new versions piling up into the marketplace, choosing the business model like Amazon, and making money. So this is where the market is going for the marketplace. Dynamic marketplace, business management, business model management, versioning management, sales reports management, completely self-service and completely automated. こちらの図が UForge の簡単な利用イメージになるんですが、下の方の赤い枠で囲われているところが VM ビルダーでして、こちらを設計者の方、開発者の方がチームで利用していただくことができるようになっています。でこちらでソフトウェアのスタックを設計しまして、それをクラウドスタックの方にデプロイしてすぐ動作させるということができるようになっているんですが、それだけではなくて作成したものをその上にある青い四角の方です。こちらがマーケットプレイス、ウェブのストアになっていまして、そちらに配信して、そちらのウェブのストアからエンドユーザーさんが作ったソフトウェアのスタックを選んでクラウドスタック上で実行するということができるようになっています。で実行環境はクラウドスタックだけではなくて VMware ですとか OpenStack ですとか、そういったさまざまな環境に対して VM を生成して実行することができるようになっています。Right. So if you want to, this is a little bit what you have available. You have UForge Online, free for CloudStack developers. So you can register online, put the promo code CloudStack, and you get a free account. Then you can use it. So the platform is available for you guys to be able to use a builder with your own private account, or use the APIs. And we are introducing a new service on the bottom, which is a scanner. You can actually take an existing system running live and introspect, scan the system, and migrate directly to your CloudStack. You will have access to CloudStack, but also to all the others: Amazon, Azure, Apico, VMware, vCenter, VirtualBox, KVM, Zen. We're supporting around 15 different hypervisor formats and around 6 or 7 different cloud stacks. You can also have, as a service, create your connectors and connect your account online to CloudStack inside your firewalls. Of course, you need to be able to have an access through the internet to your CloudStack ports for uploading the image from one to another. Or you just download the image and upload into the image template library of CloudStack, and then you can use your software. 実際に UForge に興味を持っていただいたクラウドスタックのデベロッパーの方は、ぜひホームページを見ていただいて、そちらから無償版が利用できるようになっておりますので、ぜひ試していただければと思います。で VM ビルダー、先ほどお話した VM ビルダーだけではなくて、新しい機能としてスキャンの機能、実際に現在稼働しているサーバーをスキャンして、その中身を UForge に取り込んで、クラウド移行を一瞬のうちにできるといった
そういった新しい機能も出てきています。I think the last one that wants to go because it's time to, don't want to take too much time here, it's you're probably very tired. It's just a little thing about the migration. This is new. So what you have on the left here is to be able to take a live system. You put on the live system a little agent. It's going to scan your system, introspect all the different model of the files and everything, and bring that to your builder account. And from there, you can generate to any formats and upload to any cloud. What you can also do is incremental scan. So you can choose to do migration, one shot, and then you start from what you have been migrated. Or you can do incremental scanning for backup and incremental backup of the full system. And when you do incremental, you only take the differences. It's not like a snapshot. It's not a disk copy. It's understanding the full model of the full system. Then you can change all the parameters. The keyboard, the layout, the password, the logical volume. So you can retouch everything into the system to customize it for your cloud, for your cloud migration. 最後に新機能であるマイグレーションの機能のご紹介させていただいて、終わりとさせていただきたいと思います。でこちらの機能なんですが、スキャン、生成、アップロード、という形で、行うんですが、まず、スキャン用のバイナリーをサーバーに稼働しているサーバーに入れまして、サーバーの中身の分析を行います。でその分析を行った結果を UForge の方にモデルとして、取り込むことができるようになりまして、そのモデルをもとに、フォーマットを選んでいただくと、クラウド上で動作するフォーマットが生成される。で生成されたものをアップロードしてクラウド上で利用できる。そんな仕組みになっています。で、マイグレーション用にスキャンするだけではなくて、2度目、3度目というふうに、稼働しているサーバーを何度もスキャンすることができるようになっていますので、バックアップ、差分バックアップのような用途にも利用いただくことが可能です。で特徴としましては、イメージコピーではありませんで、サーバーの中身を分析してモデルとして取り込みますので、VM ビルダー、UForge ビルダーですね、こちらで、キーボードの設定ですとか、いろんな設定を変更できたり、サーバーの中身すべてについて、カスタマイズを行うことができるというのが大きな特徴になります。So this is it. Thank you very much for your time. We have been very pleased to be here and being able to say a few words about what we do. You can go online, you can take your account, you can look at the videos. We're going to have new website very soon with new messages and new resources. We're very happy to work with Citrix. We're doing many things at the corporate level with Citrix that we can't really talk about right now, but we are very pleased to be part of this community. So don't hesitate, take your free account and put your promo code CloudStack into the registration form. Thank you very much. ありがとうございました。そうしましたら